Moment emosiynol fan hyn i Owen Williams yn arwain y tîm yma gyda Harry Randall wedi dioddef profedigaeth yn ystod y misoedd diwetha. Fe wedi colli ei fam. Braf gweld ei dad Gary yma hefyd y prynhawn yma. Dwi'n chwilio am ei dad yn gynharach, wel allai ddweud fe bod ei dad yma mewn pryd. Ond mae hwn eto yn esiampl pellach o'r ysbryd cymdogol cartrefol. Yma'r prifathro Guy Ayling yn ei feithrin yma ers iddo fe gymryd at yr awenau. Cyffyrddiad cynta i gas newydd Ben Pesky. Fe yw'r mewnwr y gic cael ei tharo lawr nôl y daw hi i Josh Molson yn ei gadael hi i'r canolwr Connor Edwards. Ti'n mynd o brofiad gan Connor Edwards wedi bod yng harfan y dreigiau, tîm llawn y dreigiau ar ddechrau'r tymor yma yn paratoi ar gyfer gêm yn erbyn Bryste yn y cyfle cynta i Jack Griffiths mas ar y dde. Griffiths mewn yn y cornel. I'r cyfeiriad i'r asgell bellan a dyna le maen nhw'n mynd eto a tro yma'r cefnwr sy'n fewn Jack Evans y bel yn neud y gwaith. Casnewydd wedi cael un cyfle. Dyma nhw'n dod eto. Dyma welliant. Jared Rosser lan o'r cefen a hibo i wrthwynebydd Jack Evans. Dyna'r union ateb oedd ei angen i'r cefen y tro yma. Stephen Leonard, y captain, wnaethon ni hi lawr i Tom Jones, Den Hartog. Randall, meddwl am yr ochr dywyll yna. Dwi'n am roi pel wael mas, Randall y tro yma, hyfryd gan y captain, Harry Randall. A'r symudiad yna yn heiddi Cais Hebos. Y captain, Hyd, sy'n cyrraedd yno gynta, ond mae allan ymddyfri wedi aildrefnu. Ond cyfle gwirioneddol fyna i Ysgol Uwchradd Casnewydd. Mae'n bosib y daw hi eto mas ar y dde, nôl o ddi ar ei drod, y dde Goodchild. Griffiths, gwneud yn dda, draw o'r dde. Ron y baglu dros ei drad i hunan. O, bel yn syth mewn i gol. A mi wele rif yn y munud, a'r cefnwr yw e, Jared Rosser. Wel, chi'n neud eich lwcach hunan yn y gêm yma pan oedd hi'n edrych fod Llanymddyfri am redeg bant ar gêm. Humphreys, gweld bod Casnewydd i fyny yn sydyn iawn. Humphreys y gic ar gwrs yr adlam hefyd. O, bron at y linell gais, mi all ddod eto. Rheolaeth sydd ei angen fan hyn. Wel, na diedd i bawb fyny sgorio mewn sefleoedd tebyg. Owen y tro yma, un bas hawdd. Mae'r cais wedi dod. Goodchild eto, yn chwilio mi ail gais fan hyn. Goodchild oedd hi ar i dro'r chwith, ddim cweit yn cyrraedd ei hunan. Ond mae'r gefnogaeth yna oedd hi wrth Chorley Bale. 5 metr yn bryn o'r llinell gais. Maen nhw yna erbyn hyn, y dyfarnwr yn y fan ar lle. Mae'r cais wedi dod. Mae'n gwbl gyfartal ar y sgorfwrdd yn 4 ar 20 ar 1. Casnewydd yn gwthio. Phillips, y tro yma i Jack Evans, syth lawr y canol.